Аибашьра ианалага, ҳаԥсадгьыл ахы ианақәиҭтәха, усҟантәи аамҭазын иааиҵагылан иҟаз аҿар иаарылыҳәҳәоз, агәаӷь зызҭаз, рыԥсадгьыл зегь реиҳа ианаҭаху аамҭа шааиз дырны, абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылеит. Ҩнаҭацыԥхьаӡа згәы еилгаз арԥыск дахьыҟаз аӡәгьы даанымхеит. Абџьар змаз шмаҷҩызгьы излауаз ала аӷа инкылара иашьҭалеит. Жәындәрыԥшь ақыҭаҿы изызҳаз Геннади Чкокгьы иаразнак иҩызцәа днарывагылеит. Усҟан иара 24 шықәса дырҭагылан, афилологиатә факультет ахәбатәи акурс аҿы дтәан. Имҩаԥысуаз ахҭысқәа згәы дмырҭынчуаз дреиуан иара, далан еиҿкаан иҟаз амилаҭтә гвардиа. Гена Чкок сара дыздыруеижьҭеи акрааҵуеит, ҳаныхәыҷыз аахижьҭеигьы, избанзар, саншьцәа жәындәрыԥшьтәқәоуп, Жәындәрыԥшь аангылара сан санылгоз, ҳанеиқәшәоз ыҟан, ҳанеицыхәмаруаз ыҟан, аха агәыблыра, аԥшӡара, иҵегь аиҩызара, аибабара ӷәӷәаны иахьҳауз ауниверситет ҳанҭала ашықәсан нахысоуп. Аҩбатәи акурс аҟны ҳа ҳуниверситет, ҳа ҳфакультет ашҟа иаҳзааит Ахра Зыхәбеи Азамаҭ Амиџьбеи. Азамаҭгьы цәгьала еилҟьаз, иузаҿамкуаз аҷкәын иакәын, убри иареи даара ирҭахын агвардиа ашҟа алалара, ацара, егьыҟарҵеит убри рыгәҭакы. Агвардиа иалан, агвардиа аҟны ишыҟаз ауп иара аибашьрагьы ишалага. Ну, аибашьра ишалагоз аҵыхәтәантәи амзқәа рыла иубаратәы иҟан. Абарҭ дареи ҳареи ҳаиҿанамгылар ауам, ҳмеибашьыр ауам ҳәа иҳәон, аҽазыҟаҵарагьы аҭахуп. Абџьаргьы рымаӡеит, убжьаргьы иҳамацәоугьы ыҟан, абри агвардиа аҟны иаҳкуада ҳәа. Убас ҳанеицәажәоз убарҭқәа анаҳҳәоз ыҟан. Контрактникцәаҵас иҟан. Даара аҷкәынцәа бзиақәан, ҭынч, ашьшьыҳәа рус рдыруан, ироуҳәаз ҟарҵон. Ҳарҭгьы џьа усқәак аслужба азыҳәангьы џьа ҳанеиқәшәаз, аҷкәынцәа зыгәра угаша, аҵара уҭор иҟазҵаша ирҩызан. Аибашьра раԥхьа ианалагаз Геннади Чкок днарывагылеит Жәындәрыԥшьаа рыҷкәынцәа. Анаҩс Шамиль гәыԥ аиҿкаара ишалагаҵәҟьаз уахь диасит. Иара усгьы аҩны иуртәоз уаҩымызт, зны гәыԥк иҽалеигылеит, ашьҭахь ухәыҷуп макьана, иуҭыԥым рҳәеит, аха иара иуамызт, зны Жәындәрыԥшьаа дрыцын. Жәыларак аҽазыҟаҵара ишналагалак Геннади иҩызцәеи иареи уахь рҿынархон. Октиабр мзазын Мрагыларатәи аибашьратә хырхарҭахьы иҷыдоу адҵа рыҭаны, маӡала уахь идәықәырҵаз адесант дацын. Амшцәгьа бааԥс иахҟьаны уи адесант зыӡхымзаргьы, иалахәыз аибашьцәа зегьы рзын иара аԥышәара духеит, акыргьы иаӡрыжәит. Уаҟоуп Геннади имаҷзаргьы ахәра ахьиауз. Гәдоуҭа аизара ҟарҵеит, изылшо, гәамчла иалҵуа, ирацәаӡаны игылан уа аҷкәынцәа. Сара абри ахәыҷы, ахәыҷгьы узыҳәаӡом, дырԥысын, 21 шықәса ихыҵуан. Иан дӷьаҵәыӷьаҵәуа даасыдгылан, уеиҳабуп, лҳәеит, қыҭак ҳаицалҵт, лҳәеит. Уааихәаԥш, уан дукәыхшоуп, лҳәеит, иныхаан исхашҭуам. Ну, ҳаицақәтәеит, уа амҟәыбарақәа рацәаны иҟалеит, амшын иаламшыц алнаршеит, ус иагәаԥхазар акәхап, сара сгәаанагара убас иҟоуп, агәамҵрақәа ҟалеит, ҩбаны акатер хәыҷқәа ацын иара убри адесант аду. Иӡхыҵит, разведка ҟарҵеит, ус ҳәаратәы иҟоуп, ицқьоуп ҳәа ҳауит адырра. Абри амшын ус аҽарцәгьеит, абри аԥхьа иаатраны иахьыҟаз атанкқәа ахьҭагылаз аӡы ҭало иалагеит. Амшгьы аҽҿы ханамкт, ведрахыла илеиуан. Ибжьысит, иара агәҭа зырныҟәо амотор бжьысит. Уа ишырҳәоз ала, ҳазынтәык ҳамбааӡеи, нас ҳҽҳарԥххон, ҳамаҵ ҳҩыҭа. Убри аԥаџьареи аԥырхагахеит ҳәа, усгьы ҟалеит. Аҷкәынцәа зегьы ухрыхәаԥшуаз, гәымшәара ӷәӷәа аадырԥшит, еивагыланы, ажәала, ҳзыршәои, ҳадгьыл ауп, ҳамшын ауп. Ари симыхәаԥшуаз есымша, ани иан илҳәазгьы гынкыланы исыман, илакҭа сҭаԥшит, иааҟалт убыс, убыс ҳааиҿаԥшит. Саниҿаԥшы, илақәа ҭыџьџьо, деилҟьан иара акаамеҭ, амца дақәыҵар дыблуамызт, илақәақәа ҭыџьџьа, дцымцымцымуа, абыржәы дыԥан амшын иҽалажьны дынхыҵны, ак ҟасҵандаз ҳәагьы убыс дыџьбаран. Анцәа иџьшьоуп, ҳхынҳәны ҳахьааз, лыԥсаа ҳмоуит. Уи ацхыраарагьы абни Кати-иԥа ҳәа зыхьӡ зысҳәо, уи дымнеизҭгьы, уи, конечно, аӡәгьы дымхынҳәыр ҟаларын. Ҳара иахьатәи ҳаԥсҭазаара иара ибзоуроуп, дызқәтәаны днеиз, алаханка дантәаланы днеит, Арисҟа ацәқәырԥара ахьыҟаз. Нас ҳаиасит Аӷба ду аҟынтә, абни акатер ашҟа ҳаиасит. Уа командақәа ҟарҵон, левый борт, правый борт, избанзар, инузи. Еиҭасыла дааҳнагылеит убри ахәыҷы, уброуп ашәара ахьыҟало. Саркьас иамаз зегь ҿнажәеит. Абортс иҟаз зегь ҿнажәеит, абас ҳаибаркко цәгьаԥсышьала. Абас алиук ыҟоуп, амотор ахь дҭагылоу. Абни абас ҳнапқәа еикәыршаны, ҳабӷақәа ларҟәны, ақәа амҭалара азыҳәа убра ҳтәан. Абас дысҿатәан иара. Иара дшиакәызгьы дсызгәамҭаӡеит. Абри Доҭанӡа ҳнеит. Абас ихы наашьҭих, убысҟаноуп иаҳа акгьы данызба. Нас даҽа урыс ҷкәынакгьы абрыстәи дтәан. Уара уурысыз џьысшьаны уԥсыуоума иҳәан, аицәажәара ҳалагеит иаргьы саргьы. Ари иҳәеит, уара уурысыз џьысшьаны уԥсыуоума иҳәан, уара сыԥсыуагәышьоуп сҳәеит. Абри умбои сҳәеит, абри қыҭак ҳаицааӡеит иҳәеит. Абри абарҭ роуп ирыцҳау сҳәеит, абри дхәыҷуп сҳәеит, уара сара ҭаацәароуп сҳәеит, ҩыџьа хәыҷқәа сымоуп. Аха убыс алшарақәа ҟалеит, уанақәшәалакгьы, аԥсы мыжда ҵаауп, анхара-анҵыра зегьы ирҭахуп, иқәыԥшқәамзи, еилабжьон, ҳагәқәа ҭибагон, нас абри акабардинеццәа ааидгыланы, абри ҳмаҳаџьырра ашәа ндырӷз, абас урҿаԥшызҭгьы, рызынтәык иубоз аҷкәынцәа ргәы иаҳа ишьҭыҵит. Убри шьҭнахит, ну, уаҳа аицхыраарақәа ыҟан, амшын иагозгьы дҟалон, иаҳкызгьы даҳбап, забџьар зымпыҵшәаз дҟалеит, аилыхрақәа рацәаны иҟан. Геннади дызлахәыз Мрагыларатәи афронт ашҟа ицарц идәықәлаз адесант ахықәкы анынагӡамха, ианыгьежь ашьҭахь, ноиабр мзазын еиҿыркааз раԥхьатәи Шроматәи ажәылара далан. Зегьы еицырдыруеит уи ажәыларагьы алҵшәа зеиԥшрахаз, уаҟагьы рхықәкы анагӡара рцәыуадаҩхеит. Ари ажәылараҿы аӷа ихымҭа даԥшааит иара, ишьапы ахы ақәшәаны иалҟьеит. Ажәакала, ахәра иоуит. Ахәышәтәырҭаҿы дахьнаргаз, зыхәра еиҳаз ауаҩы даниба, иара ихәра атәы ихаршҭны, ацхыраара зҭаху абри иоуп ҳәа раҳәаны, дгьежьит аҩныҟа. Гәдоуҭа Черноморец асанаториа аҟны, убраантәи акәын, ҳарҭ Шьараҭын агруппа, усҟан группан иара иҟаз. Ҳарҭгьы ҳаргар рҭахӡамызт. Аха Руслан рыцҳа иԥсы сакәыхшоуп, Кәыла, есымша дцон Шамиль иҟны. Уара ҳгы, уара ҳгы, уара ҳгы. Мап иҳәон, мап иҳәон. Ари арҭ ахәыҷқәа ыҟоуп ҳәагьы исаӡамызт сара уа. Аҵыхәтәаны ҽеидкылара аныҟала, ҳарҭгьы ҳадигалеит. Ҳарҭ машьынала ҳхаргеит, дара абарҭ ахәыҷқәа шьапыла ихалеит. Шьапыла ихалеит, абри СПГ 9 ҳәа иҟоуп, иласӡам иара, аӡәы имацара изныҟәгаӡом, уи аџьаԥҳаны аӡәы икыроуп, дара ҩыџьа рҟәаҟәа иқәырҵароуп. Аԥхьатәи алыбаарҭа ҳҭалеит, ахықә ҳгеит. Ардан Қәаб арӷьарахьала дыкшеит. Ну, убыс ирласны ҳаилнаргеит убри аҭыԥ, ахәы аҟны, Халшени развилка ҳәа иахьашьҭоу. Ну, сааҭкгьы ҳадамхалазар ҟалап. Убра итәаз зегьы аӡә дымҵасыкәа зегь уа иаанхеит ақырҭқәа рганахьала. БМП-к блит, машьына ду грузовой, ауаа ныҟәызго, уигьы уа иаанхеит. Ҳаныҩхала, нахтәи-аахтәи акәшара, аха хәыҷык аилыхар ҟалеит абра, хыхьынтәи. Ҳазынтәык абри арӷьарахь аганалахь, ну, Шамиль иакәын зегьы зхәаԥшуаз. Абрыстәи ҳавалеит арӷьарахь ала. 100 метра ҳаннеи, аҵлақәа хҵәаны, ипашәшәӡа ҳааҿагылт. Уброуп аилыхара ахьеилага. Нахтәи-аахтәи хыблак ихысуеит. Ари аӡәаҩха армлахьла ауп Халшен ишо. Абри ахәаҿы, абра дара тәазаап ақырҭқәа, аха ҳарҭгьы иаҳзымдырӡеит. Алада-аҩада ицоит, иааҳәуеит, иҳалахысуеит абри БМП. Иҟалаз сзымдырт. Сышԥшуаз, абарҭ аҷкәынцәа хҩык роума, ԥшьҩык роума еицын дара. Иаразнак ихынтәаагьы сыздырам. Ну, ибжьы метра 10-ҟа. Иааин, иаартуп, аҭыԥ аартуп. Рҽааиҵырхын, иаразнак фыр-фыр-фыр ҳәа иаадырҳәын рыбџьар. Ани БМП ашҟа ахы дырхуан. Уара, шәызҿи, ари аган ҳа иаҳтәуп. Уара, Ибрагим Иаганов уажә дааиуеит. Сызԥшуаз иара Ибрагим Иагановгьы дааины даарыдгылт. Ибрагим, иҟоу, ну, что случилось? Это чужой. Уара, чужой, скажите нам тоже, ҳарҭ ҳгәы аартны, ҳа иаҳтәуп, ҳа иҳацхраауеит, ҳаԥшхоит иагу. Изхысҳәаау, ашьапы иқәдырҟьеит. Иақәшәеит иара абри, ҩынтә роума, хынтә роума, иавакны ихысит, нас иара иубарҭан алҩа аахыҵит, хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла иҳәазо аганаҟны аҽынықәнаҵеит. Вот дара ирыбзоуроуп убри. Уара шәҽышәҵәах, уара шәҽышәҵәах, адәы шәықәгылоуп. Ус иаҳа иаҳбарҭоуп. Ус иаҳа иаҳбарҭоуп. Уара убарҭоуп, аха иаргьы уибоит. Шәромантәы уажәы амашьынақәа зегьы хьӡык-хьӡык рымоуп, маршруткагьы рҳәоит, торпеда ҳәа иашьҭан. Пицунска доурысын. Агәашә ааиртит, изшьапык икуп, аӡын шьыҟоуп, апесок илақәа ихыԥсылоуп, абас изшьапык аполуботинка ишьоуп, агәар даҭашоуп. Мама, мама, иҳәеит, абри саазгаз, иҳәеит, арашәа иҭиҳан, аказарма сныҩнашылан, арашәа алабала икны слахоит, сзыхәнаӡомызт, слахан, ацеллофан азна ҟасҵеит, уан дукәхшоуп, уан дукәхшоуп. Ани снеин аурыс ишьапы сакәӡо, игәы сакәӡо, иԥсы нурхеит анысҳәа, са сакәӡам, ҩызцәа роуп иԥсы нзырхеи. Ҳгәылацәа ааит, иааин, аӡы рҟәандә налагьан инҭылан, илақәа апесок ахырхт, ишьапы абжтәы абра иалҟьеит абарахь. Ара иҟәаҟәгьы абас санҩаха иҟаԥшьӡа иҟан. Ҩынтә дырхәхьан, абри абольницараҿы ишьапы хәны данназга, аӡә дааргеит ишьапы, инапы зегьы ҽаанҵәырха. Асыҷкәын арентген аҿы ишьапы ҭысхуеит ҳәа арентген ахь дсыманы дцеит, ҳгәыла ҳаигеит машьынала. Абас даасыхәаԥшын, сыҷкәын убас иҳәеит: «Мама, — иҳәеит, — сшьапы сықәгылоуп, — иҳәеит, атапочка абас иҿаҳәаны изшьапык аҿы сахьааман ичын. Сара ара, — иҳәеит, — арентген аҿы снабгар ҟалаӡом, абри днаргоит», — иҳәеит. Акуртка џьинсовый ишәын, абас иааишәихын, амни ишьапқәа шыхаауаз, абас инақәиршәеит икуртка. «Мама, — иҳәеит, — ҳанцо, — иҳәеит, — абри сшьапы дусҭа сыздырӡом, сшьапы иақәсыршәеит, — иҳәеит, — скуртка иммхын», — иҳәеит. «Уан дукәыхшоуп, укуртка уҩыза иакәзаап, иуҭеит, ишьапқәа ахьахазбаз сгәы иасит». Аикуртка ишьапы инақәыршәны, сыҷкәын дыргьежьны аҩныҟа дааҳгеит. Геннади Ҷкәыкә изҳаит арҵаҩцәа рҭаацәараҿы. Иаб Заури иан Дарико Канџьариаԥҳаи Жәындәрыԥшьтәи абжьаратә школ аҿы аус руан. Аамҭак азы Заур ашкол аиҳабысгьы дыҟан. Дара рыԥсҭазаара зегьы аҿар рааӡара иазкын. Рԥа Гена ашкол аҿгьы дрылукаауан. Иаби иани зырԥхашьаша ашьаҿа ҟаиҵар ҳәа дшәон. Аҵара бзианы ицааиуан, игәырҵҟәыл бзиан. Ашкол данҭаз иара иашьагьы, иаҳәшьагьы, иаргьы рыхҩык иццон. Знык аӡә дкажьны дцо дзымбеит. Дара рыхҩык агәара ицҭыҵуан, рурокқәа ианаарылгалакгьы. Абри убасҟаара, нас, иаб уа аус иуан, иан аус луан. Иахьа акы ааихәаргьы убра адәқьан ашкол аԥхьа игылан. Абри иҩызцәа зегьы даарыхьӡаны, абарҭ зегьы абри иааихәаз агьама дирбар акәын. Убас даара дуаҩы ҳалалын, даара дуаҩы ҟәымшәышәын. Агәыларазгьы убас дыҟан. Аиаша ҳҳәап, иара иҩызцәа абри изааигәоу, иахьагьы даныргәалашәо, абрира џьара имҩасны ицома ианааиуа, абри иахьагьы абри ашкол аҿы дшыҟаз еиԥшуп, даргьы дызрыргәалашәо, иҩызцәа аӡӷабцәа роума, аҷкәынцәа роума, иҟәымшәышәра еснагь ицын. Ашкол аҿы аучитель еиҭалҳәо дазыӡырҩуан, уи дӡырҩуан, аҩны данааилакгьы ашәҟәқәа уара ашәҟәы умкуа, уан дукәыхшоуп ҳәа даныскылогьы ус иҳәон. Са издыруеит шьҭа, нас исзеиҭаҳәа исҳәон. Аиҭаҳәара далагон. Ашкол аҿы аучительцәа иарҳәо ала, нас ихы-иҿы иааигон. Геннади зыуаҩышьа ҳаракыз, ԥсуала зхы мҩаԥызгоз арԥысын. Дыздыруа иҟазшьаҿы еиҳарак иалыркаауа мыцхәы дцәажәомызт ҳәа ауп, аха ианаҭахыз агәаӷьреи агәымшәареи аҵан иҿымҭра, ҩныҵҟала амца иӷран. Иара еснагь ихаҵкыз иҩызцәа, иқәлацәа дрышьҭан, иҩызара ҳаракын, узықәгәыӷшаз уаҩын. Гена 22 шықәсагьы нагӡаны ихыҵӡомызт аибашьра ианалагоз. Иҩыза изаҳа ихы хҭниҵон, акы даиагӡаран дыҟамызт. Имоу ахәыҷы, иара изымхозаргьы, иара иҭахызаргьы, иҩыза изаҳа дызусҭазаалак мап ацәикран дыҟамызт. Иахьа укьаҿ ушәыхны са исуҭароуп, ада ԥсыхәа сымам ҳәа иазуҳәаз ауаҩы дымхәыцӡакәа, дымхьаҳәхьачаӡакәа иаразнак убри ҟазҵоз ауаа дырҩуан. Гена са сыхдырраҟны даанхеит аҷкәын лаша, аҩыза бзиа. Сара хаҭала мызқәак сеиҵын, аиҳабы ҳәа сихәаԥшуан. Уи мызкы уныхәыҷу уамак аҵанамкуазар ҟалап, аха са сзаҳа иашьеиҳабк абри амҩа сықәызҵо, иҟаҵатәу шыҟаҵатәу. Сара акы здыруазаргьы, зегь акоуп, Гена сизымҵаакәа акы алацәажәара, акы ахымҩаԥгара сҭахымызт, избанзар, убасҟатәи сиқәгәыӷуан, игәырҵҟәылоума, идунеихәаԥшышьоума. Убас дсыман ҩыза бзианы, иашьа ӷәӷәаны, аха иаҳнамҭеит аԥсҭазаара. Иуаҩышьа, иҩызара ҳарак ирнаҩсангьы, даҽа ҷыдаракгьы илан Гена. Иара апоезиатә дунеи дазааигәан. Амала ажәеинраалақәа шиҩуаз, иҩызцәагьы иҭахцәагьы ианырдырыз, данҭаха ашьҭахь ауп. Иахьа апоезиа аганахьала иара ишьҭа дхуп иашьеиҵб Вадим-иԥа Никита. Иаргьы иҩуеит ажәеинраалақәа, исахьаркынгьы даԥхьоит. Иаб иашьа иоуп изызку Лев Любченко иажәеинраала «Уажә ишәыдаагалогьы». Лев Любченко, «Памяти Гены». Я его так и не видел взрослым, оттого тоска ещё сильней. На полянке ножницами просто я ему вырезал коней. Будто солнца несказанный зайчик, он остался у меня в глазах. Тихий, улыбающийся мальчик с яблоками красными в руках. Говорят, прошёл огонь и шрому, был с десантом в городе чужом, но жизнь над ним закрыла штору прямо на пороге на родном. Оттого и тяжелее утрата, оттого и скорбь ещё сильней, в образе ребёнка, не солдата, он остался в памяти моей. Аибашьра анцоз, мраҭашәаратәи афронт аҿы имҩаԥысуаз ажәыларақәа акгьы дагхар иҭахымызт Гена. Марттәи ажәылараан иара Ашба Вианор дзыԥхьагылаз абаталион Горец аҩныҵҟа иҟаз иҷыдоу анапынҵақәа рынагӡара иазкыз агәыԥ Сергеи Аршба инапаҵаҟа иҟаз далан. Азамаҭи Генеи сықәшәеит Гәдоуҭа. Уаҟа аҽазыҟаҵарагьы ҳаҿын, ақалақь аҿы ҳахьааз аштаб ааигәа џьа ҳаиқәшәеит, иҟоу егьиу ҳәа Азамаҭ амларагыларатә ахәы дааганы даансыжьт иҳәеит, схынҳәны сцарц сгәы иҭоуп, сымҩашьозар, иахьынӡасгәалашәо, Генагьы диццарц игәы иҭан. Абџьарқәа ҳаԥшаара ҳҭахуп, ҳнапы ҭацәымкәа ҳцарц азыҳәан. Иаарласны ажәылара ҟалоит, уҿы иауазар, иҳәан. Еи, ибзиоуп, сҳәан, избан, издыруан, ироуҳәо ҟарҵон, зыгәра уго аҷкәынцәа азыҳәан. Са сҿы иҟан убри аҩыза аусқәа ҳҭагылан, егьин, зегьы убо, ахи аҵыхәагьы уиаҟараҵәҟьагьы ҳақәымшәаӡеит ҳагруппа, аха иахьроуҳәоз итәан, ироуҳәоз ҟарҵон. Убыс иҟақәоу аҷкәынцәа рылоуп аиааирагь шаҳгаз, ари иҟьалаԥалақәа рыла акәымкәа. Избанзар, рыгәра угартә иҟан, иудыруан, абни уштәа, абри ҟаҵатәуп ҳәа роуҳәар, иԥсуазаргьы уа итәон. Игьежьтәуп ҳәа роуҳәар, игьежьуан, ԥхьаҟа ицатәуп ҳәа роуҳәар, ицон. Всё, убыс иҟан аҷкәынцәа, Гена иаҳарак ҭынчӡа ибжьы уаҳаӡомызт. Убриаҟара дхан, убриаҟара Азамаҭ иаҳа хәыҷык деилҟьан. Абыржәгьы ԥыҭҩык ҳанеизо иаҳгәалашәоит, ишмаҷызгьы. Аибашьра зегьы иҳацызгьы, убриаҟара даҽакалашәа иҟан, иҟәымшәышәӡа дара, дыҷкәына бзиан даара, дхан. Аибашьра аҭоурых аҿы зегь раасҭа ишьаарҵәыраз мартәи ажәылара ашьҭахь Геннади иҩыза Азамаҭ Амчбезы абџьар иашьҭалеит. Егьырыԥшааит, аха уи хнырҵар акәхеит дара рыԥсҭазаарақәа. Абри ажәылара ашьҭахь иааин исыҳәеит, иҟалозар, рҳәеит, абри бџьарк џьеи ҳаԥшааит, рҳәеит. Автоматк ҳцаны иаҳхәар ҳҭахуп, ҳаужьуазар. Ҳа ҳҿы ус иҟан, џьеи ианцоз абџьар аанҳажьуан, ишоужьу ала ақьаад ианҵаны ашәҟәы раҳҭон. Ахәлахьарахь ахы хахьан, имааит. Нас акомендатура аҿынтәи абас, абас ауп ҳәан, уааи рҳәан, акомендатураҿы аҷкәынцәеи сареи ҳнеин, имилициаҿы ҳаадгылан, егьин, ас иҭахеит, мо. Уажә зегьы сгәалашәом, аха иаархәеит, жәақәак ааимаркит. Азамаҭ, уавтоматгьы сҭахым, акгьы сҭахым, иҳәеит, равтоматгьы аанрыжьын, ирымгаӡеит, ихынҳәны амҩан ишаауаз дрыхьӡан, убри автомат ала ишьит. Геннади дҭахаанӡа Жәындәрыԥшь иҩныҟа даара имаҷны дааиуан. Данаауазгьы еснагь иҩызцәа ицын. Акыраамҭагь даангыломызт, иҽааԥсахны ахырӷәӷәарҭақәа рышҟа иҿынеихон. Иҩызцәа ицны, Азамаҭ Амичба, егьырҭ аҷкәынцәа ицны абра ианааиуа, егьараан абра ҳааиқәшәахьан, дара убарҭгьы сааҭк, ҩ-сааҭк еиҳаны абра иаангылаӡомызт, ҳҩызцәа ҳазԥшуп, ҳҩызцәа ҳрыхьӡароуп ҳәа, абра егьараан иҩызцәа иманы дааины, ан, аб ирылшоз ала ахьшәҭҳәа рхәы ааҟарҵон, акы инацҳаны ицозаргьы. Лассы-лассы иаауазыкәи? Мап. Дызбааиуаз. Ани иаб дычмазаҩын, иара зны диԥынтәылан, дарагь дымцар акәымзи уаангыло, убашьҭагьы даама, уаргьы уаҟам, срыцҳауп сҳәон, аха сыҩны сзаангылаӡом, ажәқәа касцәон. Гена иашьеиҵбы Вадим Чкок аибашьра анцоз 18 шықәса ракәын ихыҵуаз, аха иаргьы аҩны даанымгылеит. Далан амина ыҵаҵаҩцәа ргәыԥ. Аибашьра аанҵәаанӡагьы уа дыҟан. Зыҷкәынцәа амца иалагылаз Геннади Вадими ран лымала лакәын рыҩны ргәара збоз. Раб игәамбзиара иахҟьаны ахәышәтәырҭаҿы дышьҭан. Иҷкәын иҭахара анацла, фымз рышьҭахь идунеи иԥсахит иара. Дарико лыҷкәын дшеиқәымхоз лцәа ианыруазар акәхарын, лгәы рҭынчны дызтәомызт. Гена дахьыҟаз ашҟа лҿыналхон лассы-лассы. Зны Гагра дыҟан, зны ана дыҟан, Черноморец ҳәа абра Гәдоуҭа, ҳгәылак лмашьына саҳәаны, акалмышь уны егьин иҩызцәа егьи ирзаҳгон ачанахқәа, 30 чанах акалмышь уны амнахь Черноморец искит. Сыҷкәын иҽазкны дыҟоуп, дцоит ҳәа. Шромаҟа дцар иҭахуп, аха сара акрыздыруама, иҳәаӡом. Акымзарак иҳәаӡом. Дауны ҷкәынак ахылаԥ еиҵаҩхоуп. Нас уара узырцқьи, узырцқьи, ма, иқәыргыл, ушьҭан иаҳфоит, ушьҭан иаҳфоит, иҳәеит. Абас аленточка зелёнак ихы иакәыршан егьынха сааилашәеит. Аб, аҩныҟа сгыс шьҭа, сҳәеит. Иаргьы џьа дыццакуан. Ани аҷкәын ицыз командиру изгоз иакәу, дусс сыздыруам. Абас инаԥсыхәда иаахишьын, мамаша, шәымшәан, иҳәеит. Он со мной, иҳәеит. Идите спокойно домой, ҳахын, са сҿы иҩархеит. Зуаажәлари зыԥсадгьыли зхы аԥхьа изыргылоз Геннади агәра игон аиааира ҳара ишаҳтәхоз. Хаҭала илшоз ала ихы деигӡомызт уи анагӡаразын. Ҩныҵҟала деилашуан, аха адәахьы инмырԥшкәа, ҭынч-ҭынч акәын дызҿыз зегь шыҟаиҵоз иара. Уҩыза имбац ҭынч. Ҭынчын. Ҵыԥ-ҵыԥҳа дцәажәаӡомызт. Ашьшьыҳәа ихьи-ихьи иқәҵоу аҭыԥҳа ԥшӡала еиԥш акәын дшцәажәоз. Убри убас еиԥш ҟазшьас иман. Уи ҳара ҳауаажәлар аиааира рымгар ҟалаӡом. Абри иара иқәра змаҷызгьы абас ахәыцшьақәа анимаз. Уи акрызҵазкуа усуп, ҳаиааиуа, ҳамиааиуа ҳәа. Ҳара егьа аџьабаа абаргьы аиааира аагоит. Абри ажәа еснагь ицын Гена Заур-иԥа. Ари даҽа ҟәышра дуӡӡак, абри иҵарадыррадагьы абри ауаҩы ԥсабаратәла даҽакы илан, даҽа ҟазшьак илан. Абри дануацәажәогьы ҭынч-ҭынч, сара дыццакны абри аҷкәын дцәажәо зныкгьы дсымбеит. Ашкол аҿгьы аурок анеиҭиҳәоз ахы инаркны аҵыхәанӡа абри иара идыз иҳәон, нас ихатә гәаанагара абри аҩымҭа зеиликааз, абри ажәабжь зеиликааз, абри ароман шеиликааз, абас иара ихатә хәыцра бзиаӡа змаз дыриоуп. Дыџьабаран, дыццакуан, иаԥхьаҟа, иаԥхьаҟа, илақәақәа ҭыџьџьаауа, иара иԥсы сакәыхшоуп, аибашьра аҵыхәанӡа дзымнеит, аха сара сгәанала дфырхаҵахон. Аԥхьаҟаз игәҭакқәа, ихықәкқәа рацәан Геннади, аха урҭ рылагахагь дахьымӡакәа аибашьра ихьӡеит. Уаҟагьы иара ихы акала дамеигӡеит. Иҭахын Аԥсны ахы иақәиҭны, ихьыԥшым ҳәынҭқарраны ибарц, иаргьы ҭынч дынхаларц, ус илахьынҵамызт акәымзар.